Galang di titik narang baso dibari bau kia batampu emanggih babilang daripada wasu mengaji daripada wali. Nan ma aso nan dibilang nan ma alih nan dikaji tumbuh sarupoi ini. Talatak pun tiang di hulu di bawah kumparan tali. Asa mulo katu dahulu tigo limbagu nan terjadi. Pertamu sambah menyambah kadu sirih ju pinang katigo baso ju basi. Sambah menyambah dalam adai tali batali undang-undang tasabih dimuli manih tak pakai di baso baya. Mului manih calempong katu dalam cupak piawai banamo adai sopan jo santun. Adai dilawi bajur mudi, adai disabuang baju aru, adai dialik barajo janang. Pihak di hari sehari nangko antah hari konan elok antah putiko konan baya. Sesuai jua undang-undang angku juanan mengatakan ramu-ramu tabang melayang-melayang melayuk kakutu tangah banyaknya ampi puluh ampi. Sungguh indah carano alang kapalang talatak di tengah-tengah di lingkung orang narapi. Lorong kapado carano banjar renol ali buatan tukang koto gadang. Nan rimbun bungo kalikih naranggah bungo kacubuan. Nan kukun gagak kainggo na lanti alang bamain. Bataun dipagang bugih ba musim di lingkacino usah karatak rangih pun tidur. Kalaluanyo banam sirih dicabiak pinang digato gambia di pipir sentuh di lalu dikunyah sama-sama. Itulah kandak dateh kami silang bapangka karajuna bapangka.